פיין, אונז האלט מיר דא דף מ ז עמוד ב'. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רפרם, האי ריעא דדמיא לאיפסא, איז טרייפה. so איפסא מיינט א ברעט, זאגט רשי. okay. איכא דאמרי, so די שאלה איז אזוי, וואס האט ער געמיינט דא צו זאגן? איכא דאמרי בחזיתא ואיכא דאמרי בגישתא. so די שאלה איז מיט וואס האט ער געמיינט אז ס'איז אזוי ווי א ברעט איז פסול? איז עס מצד די texture אדער איז מצד די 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 look? יא? יא די אויסזען איז די feeling די texture. so זאגט די גמרא אזוי אדער יעצט כ'מיין די גמרא איז מסביר איכא דאמרי דנפיחא, ואיכא דאמרי דפחיזא, ואיכא דאמרי דשיעא. so, וואס זענען די דריי options דא? איז אזוי, נפיחה מיינט, so רשי זאגט אז די אלע איכא דאמרי זענען זיך מסביר איינער דעם צווייטן. ס'הייסט אזוי, רב רמח האט א statement, אז א לונג וואס זעט אויס אזוי ווי א ברעט איז פסול, איז טרייפה. יעצט, וואס מיינט זעט אויס אזוי ווי א ברעט? אדער די texture אדער די color. פיין, דאס איז די ערשטע צוויי איכא דאמרי. איז די גמרא מסביר זיין. וואס הייסט די color? די color מיינט די נפיחה. ס'זעהט אויס, זאגט רשי, ס'איז ס'איז אזוי ווייס און הע? ניין, ס'איז ווייס אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי א שטיקל האלץ. די אינעווענדיג פון א שטיקל האלץ איז אזוי ווייסליך. דאס איז די דאס איז די חזיתא פסיל פון די האלץ. איכא דאמרי דפחיזא, דאס רעדט פון די texture, דפחיזא מיינט אז ס'איז הארט, אזוי הארט אזוי ווי אזוי ווי א ברעט. איכא דאמרי, דאס איז דאס איז א דריטע שיטה אין די ערשטע טייטש וואס מיינט אויסזען ווי האלץ, אונז האמיר צוויי, איינס איז א ווייסע color אזוי ווי האלץ, דעמאלטס איז עס טרייפה, איינס איז אז ס'איז א שווערע הארטע texture אזוי ווי האלץ, און די דריטע option איז איכא דאמרי דשיעא. דלית לה חתיכה דאונא, סאו עס קומט אזוי ווי א log, ס'האט נישט קיין, אזוי ווי א smooth log וואס וואס גארנישט קומט נישט ארויס דערפון, so א לונג וואס איז אזוי ווי האט נישט האט נישט קיין וואס האט נישט קיין וואס האט נישט קיין יא אונז ווייסן מיר אז ס'קומט ארויס פון די לונגען קומט ארויס אונא, דא קומט גארנישט ארויס, איז איין גרויסע שטיק. יא. okay. אמר רבא, ככוחלא אויב ס'איז bluish color, כשרה. כדיותא אויב ס'איז אזוי ווי tint, ס'איז שווארץ, איז עס טרייף. דאמר רבי חנינא, שחור אדום, ביי נידה אויך. אז שווארץ איז בעצם רויט. שווארץ איז רויט, אלא שלקה, נאר עס איז אלט געווארן אזוי aged בלוט, און אדער כאילו עפעס, meaning בעצם איז דאס אמאל געווען רויט. און ממילא איז וועגן דעם שווארצע בלוט אויף די לונגען, פשט איז אז די לונגען האבן געבלוט, איז דא א לאך, וועגן דעם איז עס שווארץ, איז וועגן דעם איז עס טרייפה. okay. ירוקה, די לונגען זענען גרין איז כשרה מדרבי נתן. אדומה איז כשרה מדרבי נתן. so גרין און רויט, so גרין און רויט זענען ביידע גוט. so again, שווארץ, די איינציגסטע color דא וואס איז א פראבלעם איז שווארץ. שווארץ איז טרייפה. ווייל שווארץ מיינט אז ס'איז דא דא א א אז ס'איז דא דא עפעס א injury אין די לונגען, און וואס קען נישט וואס קען נישט נאכאמאל געזונט ווערן. אבער אלע אנדערע אלע אנדערע זענען okay. okay. וואס זענען די אנדערע? blue, גרין און? blue און גרין. מ'האט געזען נאך א color? blue, גרין און רויט. זענען כשר מדרבי נתן. וואס איז דער רבי נתן? דתניא רבי נתן אומר פעם אחת הלכתי לכרכי הים. כ'בין געגאנגען צו די אינזלען ערגעץ, לכרכי הים. ס'מיינט Greece לכאורה. באת אשה לפני, שמלה בנה. זי האט געמל'עט איר זון ראשון ומת, שני ומת, שלישי הביאתה לפני. so רבי נתן איז געווען א גרויסע מוהל, און די פרוי האט געמל'עט צוויי קינדער וואס זענען ביידע געשטארבן. so לכאורה האבן זיי אן issue. איז וואס איז די דריטע קינד? נו, הביאתי לפני ראיתיו שהיה אדום, ער איז געווען רויט, אמרתי לה בתי המתיני לו עד שיבלע בו דמו, זיין בלוט איז נאכנישט נארמאל איינגעזאפט אין זיין גוף, ממילא ווארט נאך אפאר טעג, מל נישט אויף די אכטע טאג, ווארט די בלוט די בלוט ווערט נארמאל איינגעזאפט נאכדעם וועסטו אים קענען מל'ן. און המתינו לו ומלו אותו וחי ער האט געלעבט, והיו קורין אותו נתן הבבלי על שמי, מען האט אים גערופן נתן הבבלי, אינטערעסאנט מען האט אים גערופן מיט די לעצטע נאמען אויך, יא ס'איז אינטערעסאנטע אינטערעסאנטע זאך, ס'איז א גרויסע שאלה אז די לעצטע נאמען איז part פון די נאמען, דא איז משמע אז די לעצטע נאמען איז part פון די נאמען, וואלט מען גערופן נתן הבבלי, נישט יענעם האט געהייסן נתן, כנראה ווייל נתן, כמה נתן איכא בשוקא, so דו ווילסט געבן א נאמען נאך רבי נתן הבבלי זאלסטו געבן נתן הבבלי, וואס נאמען זאגן רבי עובדיה יוסף האט נישט געהייסן יוסף, ער האט געהייסן עובדיה, יא, זיין טאטע, אפילו זיין טאטע האט נישט געהייסן יוסף, כ'מיין זיין טאטע האט געהייסן יעקב, איז אבער כ'מיין אז אסאך וואס געבן א נאמען נאך אים געבן א נאמען עובדיה יוסף, ווייל איך מיין זענען גערעכט, פון דא איז משמע זענען גערעכט אויך. דו גייסט געבן א נאמען נאך געב א נאמען יואל טייטלבוים ווייס איך נישט I don't know. ס'פילט נישט smooth. ווייל דו האסט דאך נאכדעם דיין I don't know. אבער again דאס איז אינטערעסאנטע שאלה. Okay. ניין דאס איז דאך די לעצטע נאמען, ס'איז ווייטער א לעצטע נאמען. אבער again די שאלה איז, okay. נישט לייען ביז. על כל פנים ושוב פעם אחת הלכתי למדינת קפוטקיא, געגאנגען צו קפוטקיא, אונז ווייסן ווי דאס איז, איז באת האשה לפני, שמלה בנה ראשון ומת שני ומת שלישי הבאתי לפני, ראיתי שהיה ירוק, איז געווען גרין, הצצתי בו ולא היה בו דם ברית, נישט געהאט קיין בלוט, נישט געהאט קיין בלוט, נישט געהאט קיין דם ברית, מילא אפילו מען וואלט אים געמל'עט וואלט נישט עכט גוט געווען, מען דארף דאך האבן דם ברית, אמרתי לה בתי, אמרתי לה בתי המתיני עד שיפול בו דמו, המתינה לו ומלתה אותו וחיה, וקורין אותו נתן הבבלי על שמי. זעהן מיר דא צוויי קינדער ביי איינער פון רויט, איינער וואס איז אויסזעהן רויט, איינער וואס איז אויסזעהן גרין. די מסקנא איז אז ביידע פון זיי קענען געזונט ווערן. ממילא ווען דו זעסט א lung וואס איז אדער רויט אדער גרין, זאלסטו וויסן אז ס'קען נאכאמאל געזונט ווערן ממילא איז נישט קיין טרייפה. אמר רב כהנא, ככבדא כשרה. אויב ס'זעהט אויס אזוי ווי די לעבער, איז די color אזוי ווי די לעבער, איז עס כשר. אבער אזוי אויב ס'איז כבישרא, ס'איז די color פון פלייש, איז דעמאלטס איז עס נישט כשר. וסימנך ובשר בשדה טריפה. אמר רב סמא בריה דרבא, האי רייא דדמיא כקישותא וכמריקא, אויב ס'איז אזוי ווי א קישות, אדער אזוי ווי א אדער אזוי ווי אדער אזוי ווי וואס איז מריקא? cumin? ניין כמון איז cumin. So וואס איז מריקא? Turmeric? א געלע spice, ווי איז די רש"י דא? ניין so קישותא איז ירוקה, יא אבער רש"י זאגט ולא כעשבים. כמראה כרכום, פארשטייסט? גרין איז איז, מ'דארף פארשטיין אז די ראשונים האבן געהאט א limited number, א limited amount אוו ווערטער פאר colors, וועגן דעם איז דא אין חזל אויכעט, זיי האבן זייער, זיי האבן נישט, היינט האבן מיר אונז טויזנט color נעמען, יענע צייט האט מען נישט געהאט קיין סאך ווערטער פאר colors, און איך ווייס ביי די תכלת conversation לאמיר זאגן איז א גרויסע conversation ווייל דאס איז נישט די color, ס'איז נישט יענע color, ס'איז confusing אביסל, anyway. ככבדא כשרה, כבישרא טריפה האט מען שוין געזען, כקישותא כמריקא כגון ביעתא, אזוי ווי די א איי, דאס איז געל, so געל איז טריפה. אלא ירוקא דכשרה היכי דמי ככרסיא, די גרין וואס איז כשר איז אזוי ווי א כרסי, כרסי איז גרין שבגרין, פיין דאס איז כשר, אבער אויב ס'איז געליש גרין, אדער ס'איז געליש געל, אזוי ווי א איי און אזוי ווי כרכום, דאס איז, כ'מיין כרכום איז turmeric. איז איז דאס איז טרייפה. Okay. אמר רבינא. אטום בריאה, אויב ס'איז דא א חלק אין די לונגען וואס זענען צושטאפט, ס'איז צושטאפט ס'גייט נישט אריין קיין לופט דארט, איז דעמאלטס דארף מען וויסן פארוואס ס'איז פארשטאפט. איז אזוי, מייתינן סכינא וקרינן ליה. אי אית ביה מיגלא, אויב ס'איז דא אן infection, איז דא א מוגלה אין דעם, ס'דא pus מיט זאכן, איז דעמאלטס ודאי מחמת מיגלא היא כשרה, דעמאלטס וואלט ער געהאט אן infection, ס'וואלט געזונט געווארן וואלט בעסער איז נישט קיין טרייפה, איז נישט עכט צושטאפט, יעצט פונקט איז גייט נישט אריין קיין לופט, אבער ואי לא, אויב ס'נישט דא דארט קיין מיגלא, איז מותבינן עליה גדפהא ירוקה ומתביא כשרה ואי לא טריפה. דעמאלטס לייגט מען ארויף א פעדער און מען בלאזט אריין, און אויב איז דא עפעס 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 movement איז עס כשר, אויב נישט איז עס גאנץ צוגעשטאפט, קומט אויס אז די לונגען זענען געווען צושטאפט איז עס טרייף און נישט גוט. אמר רב יוסף, קרים שאדם מחמת מכה. בריאה אינה קרים. so, וואס איז געשען אויב די. אויב ס'דא א scab אויף די לונגען, וואס מיינט א scab? ס'מיינט ער געהאט א bubble, און ס'האט זיך אנגעהויבן אויסהיילן, און ס'האט אויסגע, ס'איז דא א נייע layer פון skin העכער דעם, דאס איז טרייפה. ס'איז טרייפה ווייל ס'ווערט קיינמאל נישט צוריק געזונט נארמאל ווי ס'ברויך צו זיין. אינו קרים, ואמר רב יוסף הריעא דאוושא. אה, די גמרא האבן מיר שוין געזען, דאס איז גאנץ שנעל. א ריע וואס מאכט noise ווען מ'בלאזט אריין. איז אזוי, פארוואס מאכט עס noise? ידעינן היכא אוושא, ווי מ, אויב מ'ווייסט ווי די noise קומט פון, מניחין עליה גדפא או גילי או רוקא. אויב דו ווייסט ווי ס'קומט פון דעמאלטס לייגט מען אדער א א גדפא איז א פעדער, אדער רוקא איז שפייעכץ, וואס איז גילי? כ'געדענק נישט וואס גילי איז. לעצטע מאל איז געשטאנען גילי אדער עפעס אנדערש? ס'איז געשטאנען, ס'איז געווען די נעכטן האבן מיר דאס געלערנט. איין מינוט, איין מינוט. נעכטן איז געשטאנען, יא, גדפא או רוקא או גילי. שטרוי. רשי האט פריער געזאגט שטרוי. רשי האט זיך פארלאזט אז אונז גיימיר געדענקן פון נעכטן. און איז א שווערע רשי יענע רשי. נא, ווייל רשי האט געמיינט איך גיי געדענקן פון נעכטן. איז אמר רב יוסף, הריעא דאוושא, אויב ס'מאכט noise, אי ידעינן היכא דאוושא, אויב דו ווייסט פון ווי די noise קומט און מניחין עליה גדפא מ'לייגט א פעדער, או גילי אדער שטרוי או רוקא אדער שפייאכץ איז אזוי אי מבזבז אויב ס' bubble ט אדער אויב ס'איז דא movement איז טרייפה, פארוואס זאל דא א לאך אין די לונגען, ואי לא כשרה, ואי לא ידעינן לה, איז אויב דו ווייסט נישט ווי די noise קומט פון, איז מייתינן משיחייתא דמיא פשירא, א שיסל מיט ווארעמע וואסער מייתינן בגויה מ'לייגט עס אריין אין דעם בחמימא לא, פארוואס די חפצא? קרירא לא דמיטרשא, הייס עט זיך עס צושטאפן, קאלט עט זיך עס עט עס contract ן, אלא בדקינן ליה בפשירא, ווארעמע וואסער, אי מבזבז אויב די וואסער bubble ט טרייפה ואי לא כשרה, פארוואס? ווייל תתאה אינקוב ולעילא לא אינקוב, די אונטערשטע האט א לאך די אויבערשטע האט נישט קיין לאך, ווייל אונז האבן דאך נעכטן געזען אז ס'איז דא צוויי layers פון הויט אויף די לונגען, און ס'איז נאר טרייף אויב ס'איז דא א לאך אין ביידע, איינע פון זיי איז נישט קיין פראבלעם, און והאי דאוושא זיקא דביני ביני, ווייל די אונטערשטע האט א לאך די אויבערשטע האט נישט קיין לאך און דאס איז די לופט פון אינצווישן, און ממילא איז ניט קיין פראבלעם ווייל די אויבערשטע דעקט עס צו, און אויב אזוי איז עס כשר ויושר. אמר עולא אמר רבי יוחנן ריע שנשפכה כקיטון, אויב די אינעווענדיג פון די ריע איז צוגאנגען. יא, ס'איז אלעס אינעווענדיג, איז אינדערויסן איז intact, אבער אינעווענדיג איז נישט כקיטון, כשרה. גמרא אלמא קסבר רבי יוחנן חסרון בפנים לא שמיה חסרון. זיכער רבי יוחנן האלט אז חסרון פון בין בפנים ווי לאנג אינדערויסן איז נישטא קיין injury, חסרון בפנים לא שמיה חסרון. איתיביה רבי אבא לעולא, הריע שניקבה שחסרה איז טריפה. איז אזוי, נקבה ווייסט מען דאך וואס מיינט, ס'האט א משהו א לאך. וואס מיינט חסרה? מאי חסרה? אילימא מבחוץ היינו נקבה. איז דאך א קל וחומר פון נקבה. ווייל נקבה איז דאך א חידוש של מחט. און חסרה איז איז מסתם מער. איז פון אינדרויסן קען עס נישט זיין קיין קען עס נישט זיין ווייל איך ווייס דאס שוין פון נקבה. אלא לאו מבפנים ושמינא מן החסרון בפנים שמיה חסרון. איז דאס פון די משנה בהכרח אז חסרון בפנים איז יא חסרון נישט ווי רבי יוחנן. אמרו לו, לא לא מבחוץ. דהא קאמרת היינו נקבה לא צריכא דרבי שמעון דאמר אז שתקבע דבית הסימפונית. רבי שמעון זאגט אז וואס מיינט א נקב, די נקב דארף זיין דווקא אין די בית הסימפונית. סימפונית איז דארט ווי אלע branches גייען אריין, אזוי האט מען דאך געזען ס'איז דא די wind pipe צוטיילט זיך בעצם אין כל מיני branches, און נאכדעם איז דא די בית הסימפונית דאס זענען די צוויי גרויסע chambers וואס דארט דארט גייען דארט דארט פירן אלע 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 pipes אריין. איז אויב איז רבי שמעון האט געזאגט אז די די א בהמה איז טרייפה נאר אויב די לאך איז געווען דארט אין די בית הסימפונית, אבער אויב די לאך איז אין א אנדערע פלאץ פון די לונגען וואס איז נישט די בית הסימפונית איז עס כשר. זאגט די גמרא נו, הני מילי אז ס'איז כשר אויב ס'איז נישט אין די בית הסימפונית. די הני מילי נקב דלית ביה חסרון, נקב דלית ביה חסרון אפילו רבי שמעון מודה אז אפילו ס'איז נישט אין די בית הסימפונית איז עס אויך טרייפה. רבי חנניה חלש, עלה גביה רבי נתן וכל גדולי הדור. נו, רבי חנניה איז נישט געזונט געווען, איז רבי נתן אים געגאנגען מבקר חולה זיין מיט אלע גדולי הדור. אייתי קמיה ריע שנשפכה כקיטון ואכשרה אזוי ווי רבי יוחנן. אמר רבא, והיא אבער דקיימא סימפונית. ס'איז נאר כשר אויב די סימפונית זענען intact. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, מנא ידעינן? ווי ווייסטו אויב די סימפונית זענען intact? Again, ווען איז עס כשר? אויב די גאנצע inside איז נשפך כקיטון, דאס איז נאר אויב די סימפוינעס זענען intact, אלע אנדערע tissues זענען דארט messed up, עס איז ממש אזוי ווי א liquid, אבער די עצם סימפוינעס, די pipes, די pipe system איז intact. איז זאגט די גמרא ווי ווייס איך, ווי קען איך וויסן, איז אמר ליה מסינא צעא דקוניא, נעמט א שיסל וואס איז גע וואס וואס איז גע מיט lead, יא meaning וואס איז וואס איז sealed, יא וויאזוי seal ט מען עפעס חרס, למעשה איז בולע אביסל, so אויב דו האסט געמאכט lead ארום איז דעמאלטס איז עס נישט דא, איז דעמאלטס איז עס אזוי ווי פלעסטיק, so meaning איך רעד אזוי ווי פלעסטיק עס איז נישט בולע, right אז אלעס וואס דו גייסט דא אריינלייגן גייט בלייבן אין די שיסל, און גייסט אלעס קענען זען, okay איז נעמסט נעמסט אזא מין שיסל און די לייגסט אריין די lung אין דעם, אי איז ביי שריקי חברה אויב ס'האט ווייסע strands, נו ווי קומען די ווייסע strands? ווי קומט פון א, ס'קומט פון די סימפוינעס, סימפוינעס זענען ווייס, און ממילא ווייסטו אז אפילו די סימפוינעס זענען נאך צוגאנגען איז עס טרייפה, ואי לא כשרה, אמר רב נחמן רישא נימוקי, וקרים של הקיים איז כשרה. אויב ס'נישט נשפכה כקיטון, אבער on the other hand, זאג איך אזוי, נשפכה כקיטון איז אלעס דא inside, אבער די texture איז איז וואסעריג. דאס האבן מיר געזען אז אויב די סימפוינעס זענען intact איז עס כשר. די אנדערע option איז אז ס'דא א חלק פון די lung וואס איז אויפגעגעסן פון אינעווייניג איז איז עס כשר. אויב די קרום ארום און ארום איז intact איז עס כשר. תניא נמי הכי רישא נימוקי כקרום של עקיים אפילו מחזקת רביעית כשרה אפילו די חסרון איז א רביעית אפילו דאס וואס פעלט איז א רביעית איז כשרה. ניטלה שלבוכית שלה. וואס איז א בהמה וואס פעלט א uterus? וואס איז די הלכה? כשרה. ניין, עס קען נישט זיין. יא, עס קען יא זיין. אזוי זאגט רשי, וואס קענסטו טון? okay. so אויב ס'האט נישט קיין uterus איז עס כשר. הסליע כבד שלה, אויב די לעבער איז איז אויפגעגעסן, איז זייער מעשה ועלו לה בני אסיא, די בני אסיא זענען חוץ לארץ, זיי זענען געקומען ג' רגלים ליבנה, זיי האבן עולה רגל געווען דריי מאל צו יבנה, און וואס איז געווארן? מען האט זיי נישט מתיר געווען, ברגל שלישי התירו להם, נאך זענען געקומען דריי מאל האט מען זיי מתיר געווען. אמר רב יוסף בר מרימא אמר רב נחמן ריאה הסמוכה לדופן, אין חוששין לה. די ריאה וואס איז basically צוגעק איז אויב אויב ס'דא וואס איז דא געשען? so ווי איך פארשטיי, א מינוט. so וואס איז דא געשען? די lung basically איז connected צו די וואנט פון די בהמה. איז לכאורה אונז ווייסן מיר אויב איז דא א סירכא, איז אויב איז דא אויב די lung איז connected צו anything, איז ווייסט מען אז מסתם איז דא געווען א מסתם איז דא געווען א ס'איז מסתמא דא געווען א א injury, איז בעצם וואס קומט עס אן, נאך פארוואס ווערט א lung connected צו די דופן? מסתמא איז געווען א לאך, און נאכדעם האט זיך עס אויסגעהיילט און איז געווארן connected, אזוי האבן מיר געזען אז יעדע מאל ס'איז דא א סירכא איז לכאורה ווייל ס'איז דא געווען א איז געווען א לאך און ממילא איז עס טרייפה, אבער אויב ס'איז סמיכה לדופן, זאגט די גמרא אז פונקט אזוי קענסטו assume ען אז ס'איז געווען א injury אין די דופן. meaning, דו פרעגסט מיך פארוואס די lung איז connected צו די דופן? ווייל ווער זאגט ווייל ס'איז געווען א injury אין די lung? אפשר ווייל ס'איז געווען א injury אין די דופן. און ממילא איז נאך אלץ כשר, ווייל ס'איז געווען א injury אין די דופן און נאכדעם ווען ס'האט זיך אויסגעהיילט איז געווארן אזא איז געווארן א connection. okay. אבער אויב העלתה צמחים איז חוששין לה. אבער אויב אין די אין די lung דארט לעבן די לעבן די connection צו די דופן איז דא דארט צמחים, צמחים מיינט עס איז געוואקסן כל מיני זאכן אזוי ווי עס וואקסט ביי אן infection, איז דעמאלטס איז זאג איך אז ס'איז יא טרייפה אבער דעמאלטס גיי איך יא blame ען די סירכא אויף די lung, ווייל זעסט דאך איז דא א ריעותא אין די lung ווייל ס'איז דא צמחים אין יענע area. מר יהודה משמיה דאבימי אמר, אחד זה ואחד זה חוששין לה, אין ביידע cases איז מען חושש, סיי ביי א סיי ביי א ריאה סמוכה לדופן מיט צמחים און אן צמחים. היכי עבדינן, אויב דו ווילסט טשעקן ווי למעשה די injury איז געווען, ווייל דו ווילסט דיך כשר'ן די lung, איז אמר רבא, רבין בר שבא אסברה לי. מייתינן סכינא דחליש פומיה, מען נעמט זייער זייער א שארפע גוטע מעסער און מען פרקינן לה, איז איז דו דארפסט איידעלערהייט separate ן ווייל זיי זענען דאך connected, so דו דארפסט מאכן basically א surgery, און דו דארפסט דארפסט נעמען א scalpel אזוי ווי, און דו דארפסט separate ן ביידע זאכן, ווייל נישט שניידן, שניידן וועסטו גארנישט אויפטון, ווייל אויב דו שניידן עסטו עסטו בלייבן, לאמיר זאגן אויב דו שניידן אזוי און ס'איז connected, איז גייט אויף איינע פון די זייטן בלייבן ביידע, so דארפסט טון דארפסט עס basically עפענען, so וועגן דעם דארפסטו האבן א גוטע גוטע מעסער צו קענען מאכן דא א surgery, און דארפסט צוריק עפענען ביידע זאכן, און נאכדעם איז אויב קענסטו קלאר טרעפן די injury אויף איינע פון די זייטן, אי איכא ריעותא בדופן, אויב דו זעסט אז אין די דופן איז דא א ריעותא איז תלינן בתר דופן, ואי לא, איז מחמת ריעותא טריפה. ואף על גב דלא קא מפקא זיקה, עס איז טריפה אפילו אויב אויב דו העסט בלאזן די lung און ס'איז נישטא קיין לאך אין די lung און נאך אלץ העט עס זיין טריפה ווייל ווייל ס'איז געווען דא א סירכא. פשט איז אזוי, אויב ס'איז דא דא א connection, again, וואס איז אונזער שאלה? די lung איז connected צו די וואנט פון די בהמה. און די הלכה איז, איז די ערשטע שיטה אין די גמרא געזאגט אז ס'ווענדט זיך אויב ס'איז דא צמחים אדער נישט אויף די lung. אויב ס'איז נישט דא קיין צמחים זאג איך ס'קומט פון די דופן ס'איז כשר, אויב ס'איז יא דא צמחים דעמאלטס blame איך עס אויף די lung. די צווייטע מהלך אין די גמרא זאגט בין כך ובין כך זאג איך אז ס'קומט אין די lung, און די איינציגע וועג צו כשר'ן די בהמה איז צו מאכן א surgery, צו נעמען א scalpel, separate ן די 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 צוריק לייגן כאילו די הויט פון די lung אויף די lung און די הויט פון די דופן אויף די דופן, און נאכדעם check ן אויב ס'דא א ריעותא להדיא אין די דופן דעמאלטס קענסטו עס כשר'ן, אויב ס'נישט דא קיין ריעותא אין די דופן, אפילו ס'איז נישט דא קיין ריעותא אין די lung, און נאך אלץ איז עט זיין די הלכה אז ס'איז טריפה. רבי נחמיה בריה דרב יוסף בדק ליה בפשירא. ער האט די די מעשה געמאכט, ער האט זיך געדינגען, לכאורה, און again, ס'איז משמע פשט איז אז ער האט געהאלטן, ער האט געהאלטן אז מ'קען עס יא בודק זיין בפשירא. אויב דו ביסט בודק בפשירא איז איז לכאורה ווייל דו האלטסט אז אויב ס'איז מפיק זיקה איז דעמאלטס איז עס כשר. I'm sorry, אויב ס'איז נישט מפיק זיקה איז עס כשר. אזוי מוז מען זאגן. אה, זעסט? אינטערעסאנט. די ב"ח נעמט ארויס די גמרא טאקע וועגן דעם. לכאורה וועגן דעם. די ב"ח נעמט ארויס די ווערטער אף על גב דלא מפיק זיקה. יעצט אויב דו גייסט עס לאזן דארט איז דא א מחלוקת. ר' נחמן בריה דרב יוסף האלט אז מען קען יא check ן, און די מאן דאמר פריער האלט אז מען קען עס נישט check ן מיט וואסער. אמר ליה מר זוטרא בריה דרב הונא בריה דרב פפי לרב הונא, הא דרב נחמיה בריה דרב יוסף, אתון אהא מתניתא לה. דאס אז ר' נחמיה בריה דרב יוסף האט געטשעקט מיט ווארעמע וואסער אזוי ווי ר' יוסף'ס סיסטעם איז איז יא מיינט ס'איז זיין טאטע so so דאס אז ר' נחמיה בריה דרב יוסף האט געטשעקט מיט דעם סיסטעם דאס so ענק זאגן עס אויף א מעשה פון א ריעא סמיכה לדופן וואס איז וואס וואס מ'האט separated און מ'קען עס אזוי טשעקן אנן אדרבא מתנינן לה אונז לערנען מיר די הלכה אויף רבא דאמר רבא הני תרתי אוני דריעא דסריכין להדדי צוויי אונה פון די ריעא וואס זענען וואס זענען connected, ס'איז דא א סירכא, so זיי זענען connected איינער צום צווייטן, לית ליה בדיקתא לאכשורי, ס'איז נישטא קיין וועג פון עס טשעקן. ר' נחמיה בריה דרב יוסף בדק ליה בפשירא, ר' נחמיה בריה דרב יוסף האט עס יא געטשעקט, ער האט געהאלטן מ'קען עס טשעקן. יא. so, again, פארוואס האט רבא געזאגט אז מ'קען נישט טשעקן א א א lung וואס האט א ריעותא, א lung וואס האט די צוויי אונות זענען connected, ווייל ס'ווערט נאר connected אויב ס'דא א לאך, און ממילא איז עס טריפה. איז איז לאמיר זעהן דא, מתקיף לה רב אשי האי מאי, בשלמא הכי תלינן בדופן, בשלמא ווי די גמרא האט originally געוואלט איינזעצן אז ר' נחמיה בריה דרב יוסף האט געמאכט די טעסט ביי א ביי א ריעא וואס איז סמוך צו די דופן, איז זייער simple, ווייל דו קענסט זאגן אז אזוי. דא איז דא א שאלה, פארוואס איז דא געשען א סירכא? איז געשען די סירכא וועגן די לונגען, אדער איז געשען וועגן די דופן? יעצט אויב בלאז איך די לונגען, און די לונגען זענען גאנץ, קומט אויס אז פון די לונגען קען עס נישט קומען, מוז עס קומען פון די דופן און ממילא איז עס כשר. אבער דא ווי איז דא א סירכא ווי צוויי אונות זענען connected, איז איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט, וואס גייסטו דא solve ן? ס'איז זיך ביידע אין די לונגען, און אויב איז דא א סירכא איז פשט אז ס'איז געווען א לאך, און אויב איז געווען א לאך איז עס טרייפה ממה נפשך, וואס איז די נפקא מינה, וואס הערסטו, וואס טעסטו, וואס מאכסטו? יא, מתקיף לה רב אשי האי מאי, בשלמא הכי תלינן בדופן וכשרי אבל התם, אי האי נקוב טריפה ואי האי נקוב טריפה. און מילא וואס ווי ווילסטו דא אנקומען? מורי מי אמר רב נחמן הכי? אויף וואס גייט דאס ארויף? אז ריאה סמיכה לדופן אין חוששין לה. ואמר רבי יוסף בן מנימין רב נחמן ריאה שניקבה ודופן סותמתה כשרה. זאג מיר, איך האב, פשט אזוי, אונז האבן געענדיגט די שקלא וטריא דא. יא, אונז האבן דא געהאט א שאלה פון א ריאה סמיכה לדופן, און ווען איז עס כשר, ווען איז עס נישט כשר, און וויאזוי מען טשעקט עס. דאס האבן מיר געזען ביז יעצט. אבער ס'איז זיכער אז אויב די ריאה איז געקומען פון די לונגען, איז זיכער אז ס'איז טרייפה. נאך די גאנצע שקלא וטריא, דאס איז זיכער. אזוי מען קען establish ן אז די ריאה האט געהאט א לאך און וועגן דעם איז געווארן די סירכא, איז דעמאלטס איז די הלכה איז אז ס'איז טרייפה. סימן איז נישט אמת. ר' נחמן זאגט קלאר אז אפילו אויב די ריאה האט א לאך להדיא, אבער אויב די דופן איז סותמתה, איז דעמאלטס איז עס כשר. גמרא לא קשיא. התם במקום רבותא, הכא שלא במקום רבותא. והיכא במקום רבותא, חתיכה דאונא. זאגט די גמרא אזוי, אויב ס'איז אויב ס'איז דארט ווי ס'באלאנגט. פשט אזוי, די לונג איז געווארן connected צו די וואנט וואס איז זיין neighbor, איז אויב ס'איז די פלאץ דארט ווי ער איז אויפגעוואקסן מיט אים צוזאמען, זענען זיי connected ווייל זיי דרייען זיך שוין צוזאמען טויזנט יאר ממילא זענען זיי געווארן מורא'דיג connected. אבער אויב ס'איז דא א part פון די לונג וואס איז connected צו א part פון די דופן וואס ער קומט נישט נאטירליך, ס'איז געווארן אנגעהאקט אין אים, איז דאס מסתם דורך א injury און דאס איז טרייף און דארט דארף מאכט מען די טעסט וואס מ'האט געמאכט. גופא אמר רבי יוסף בר מניומי אמר רב נחמן ריאה שניקבה ודופן סותמתה כשרה אמר רבינא והוא דסביך בבישרא דאס איז נאר אויב עס איז סביך בבישרא. ניין, דא גייט מען אריין אין די גאנצע דעיס, און למעשה איך האב שוין pressure פון די זייגער, און מיר גייען מיר דארפן stop ן ממש, איך האב געוואלט אריבער גיין אויף עמוד בית, שבת we're gonna have to catch up.